En Oolt-Griechenlaunt wia een Kjennich, waut siene Menschen sea schlajcht behaundlen deed. Hee wia sea schrakjlich to siene Menschen un doaderch haud hee sea weinich Frind. Een Dach beräd hee sikj met siene Frind, waut hee haud, see wudden eene Party moaken. See wudden et loten scheen gonen. Siene Fiend hieeden von dit Party un see plonden opp dit Party komen un moaken am doot. Een von siene Frind, dee moakjt daut, waut de Fiend plonden, un dee schrift een Breef un brinjt dän Kjennich disen Breef. Hee sajcht: "En disen Breef es eene sea wichtje Norecht bennen. Daut motst du vondoag läsen." Oba wan see opp de Party sent, sajcht de Kjennich: "Soone wichtje Norechten aus dit, dee lot wie fa lota." Hee schmeet dän Breef to Sied un kjemmat sikj nich wieda doarom. Deeselwje Nacht kjeemen de Fiend doa nenn, wua de Party wia, un muaken am doot. Leewa Frint, en Openboarunk Kapitel 3, Varsch 20 sajcht daut, sajcht Jesus: "Ekj sto aun de Däa un ekj klopp aun. Wäa de Däa opmoakt, met dän woa ekj nengonen. En dän sien Hoat woa ekj nenkomen, dän sien Läwen woa ekj veendren." Leewa Frint, wan du daut noch nich jedonen hast, dise Norecht kjemt vondoag no die. Dit es eene sea wichtje Norecht. Dit es eene Norecht, waut dien Läwen veendren kaun. Du sust de Däa opmoaken un Jesus en dien Läwen nenloten. Wan du daut noch nich jedonen hast, doo daut vondoag. Daut woat dien Läwen veendren. Daut woat een Unjascheet moaken en dien Läwen. Oba lot daut nich fa lota. Schmiet dise wichtje Norecht nich wajch, soo aus jan Kjennich deed un sien Läwen veloa doaderch. Nem daut aun un lot Jesus vondoag en dien Hoat nenn. Gottes Säajen.